Oyo n'umugano bw'abakuru n'abakoronto korwa Kisi FM na mekenye bubara. Mekenye bubara. Nagoriganiriye omutegereri goja ase ensementangani y'omugano bw'omumuroyomo oiboretwe ekinsemo kirija Oxford alia Bongereza mumura ujete gukora egosori y'okwegia akeroka Yesu yo abantu abange wikalero iga bakurigerera kibicha bamumanyete nga nere Yesu mwana yo iga ni gokwariganirwa na kolentu asore amonenche mekenye bubara karibu asori ni go bagoteba obogima ne safari na safari yiga ni go turanyare go kagiranga ntoike buya akulende onde bwensi tayo manyete ekare safari imukire mambi yayenga ko imukire safari nga yogo chigokolera osemeli kulikoronga omonto kaimukire azakogenda na ikebuya na yagoeteranchira nabe amaronge nabwo kugo saba gwakera oyomo nonyenekero bwakire litukoliere buya arale buya aumirane n'abantu baye buya na ende mambi bogokia alichake ebuya abantu abange nigo bagutaka koba egento gete kubwatekana na yale okugani kwabo lya rero omutegereri tigankwanere omonto oyomo umanyikanete ensengima abajete sukuru na batachieti bonsi nigo bamumanyete buya na kubarolire ebicha yaye kera oyomo enkoro yaye nigo ekwego salimo kubwatekana neki aligokora oyongo kwanera nigo akorokwa Brian Deacon ubwego sali yokwegia kurwa ense ya Bongereza Brian nigo aiboretu tariki 13 omutienyo kabere 1949 area Oxford Bongereza nigo aiboretwe omwana okabere ase family yabo izeniga arenge rikanika nangina nigo arenge enas Brian orakolire chigosoli chokwegia chinyinge korwa agachagete emereme yaye 1971 ejimo jabo ngamo na Triple Echo ya 1972 Vampires ya 1974 amo na Project Unionist ya omwaka obwangoiga omwaka abwechiri bubere na 12 amo nechinde chinyinge naseki dokumukwanira Brian Deacon rero igalende yenasenge ncho yegosoli eyemo akolete omwaka bweri weyemo ichimi kianda na merongo etane ebere na kianda ya 1979 abo asegetie Yesu mutegereri eyene filimu eyemo yamonetie na kumumanyikani ensengima neiga ne filimu abantu abange baligereretie na agokagera nga oboene Brian nere Yesu wikarero iga mbaleo no batebya nga oyotaliere Yesu nigo baragosiaharirie na gokorora buna esaitani na gukoragereria na gogotebya ushindwe aze filimu yega ya Brian Deacon nigo akolete buya na ende igoro amo na amoro kererio wika abantu bakamumanya koba Yesu abande notema kubakania batakoigwe omotegereri azomugano ye Brian no monto gakolire emeremo ya yebuya alia Bongereza na se filimu eyo nigo achoretu kurwa ase abantu balenge saidi yelifwe yamo gwatagete gokora emereme eyo lidangani abantu abo nigo balenge saidi yelifwe yamo bagakeiwa goika achimibere nabachiete finali omwerio kero monto akenyorera asale kobera nasa ale gokora buya na Brian Deacon agachoro koba gokora emeremo buna Yesu mbalenge ororo bakolete buya koba buna Judas abande bakaba Thomas abande bakaba omwana otimayo baritimayo Herode nabande bakero kasakayo nabande bakaba lisango ly'abantu liriryale kumusyara Yesu ekero abegetwe asomusaraba ebiri mweye nigo yanyalire koligereriwa amona abantu gibilioni ensengima nabande no batebya oyotaliero boene ntibago koigwa buna liria nagotebya kurwa bugoro Brian nigo agoteba buna adarakora egosori eyo yokwegia abanene baye nigo bamurangiretie na kumuboria gose nateme koigia Yesu eratebiwa igo Brian nigo agoteba nga nkoro yaye ekegosa onyana bo agatebiwa nga naewe amasomo na maorokererio ayara murae ejinga gejo nigo arenge emyaka emerongo 3 yoka Brian nigo agoteba nga abo magega talenge mosomi umuya webibiria agolende ekamubutereria bono ayesomekereri tuko eliokwe yaligania ase emereme yo yalenge bosio
kira chingaki nigo onchukananire amo n'abasomi Bibilia amo n'abegeni b'edini yege Kristo erioko mwegeria na kubwata amalika iboronge. Brian Deacon akalikerwa na kohewa egetabu kiharuka egiali gosoma kira chingaki akibwatere omotwe erinde akore igoro buna Yesu ali gokora. Abandu bandi nigo bamuitete omoyo na komotebya nga asense yetomenyete omotegereri ekiogokora abantu bande mbarororo barageitabe abandi bakiange abandi bakomoyo abandi batebe torochi ekiogokora na abandi mbarororo batamayetinga ninkiogenderete gokora batabwatino na habari kurende barabwo bakuganyira bosio ekikyabeire. Bandu bande nigo bamuitete omoyo na komotebya nga natiga asengencho takwega Yesu anyale. Ekero efirimu yale kwariganirwa abaye ariganetie nabo bamanyete nga efirimu yiga nekune abantu abange ensengima na igo bakayesabira na boigo andake ngonye bigoche binde byalengororo byegeshetani ebirwaroro ende kongpi ngeringa abantu nigo bayichanirete omumuro yoiga okora amangana yogonjura abayahudi gocha ase edini yege Kristo eyo bategenete. Egosoliye yokwegya nonya nayo motegereri ekero gosome buku abokorranga nareo amakongupi oboene. Brian Deacon niga goteba buna gatiaria amoberete amororo mono ase okwegya ngamo nokubugulia omwana buna Yesu akolete na boigo bwenia amaiso buna akolete Yesu azoko bwenia omwana utimayo baritimayo muri omurererete na kumusabanga omwana Daudi ndolere amabera. Nabo nalengeo amakongu buna okobekwa musaraba igoro naboigo gokongonterwa emesumari igigia moberete egekongu kimobere goika nonya nebirengereryo. Brian Deacon nigo akogenderera gotebanga dalenge mwegeno mu yabwedini yege Kristo kobwatekana no bwatananekana koreo ase abakrista bange nigo agoteba buna idini kinyinge che Kristo nigo chietaine ase ayali chigokora na nigo era kongu ase omonto otamanyete igore dini eyo kwegena gosenyasaye ogosasimwa no yomo goze nigo balekero omonto ekeombe kebugate nyasao ye nonyanabo nigo anyorete chingaki cyokwebulia amabolyo na gusaba magega atarakora efirimu yeiga nabosyo ekero ayekorete. Brian Deacon nigo agotebanga aya nigo amokonyete kuika obwigeno bwaye bugatira na kogomokongu asoko bwatia amajika 10 Nyasaye wekarero iga engencho enene yokolenta omugano yuga Brian Deacon neriliye yerende engenje enene yokolenta omugano yuga Brian Deacon nerianga nonyokolete ebintu abantu abange begenete nabande bagendererete kwegena otabarusia rogo ikarero iga nerianga wikarero iga tegeneti buya igoro ya Nyasaye. Kinjirero aiwekanete kagotebanga akerako inyora aya abantu bagotebanga Mungu ni mwema yani Nyasaye n'umuya nigo amenyete gerase nigo arendete abantu baye amonali amaya amange abantu bagukwana arasale amanya kwebulia nga omurero lende noyoki abegete ase abarakore amamocho barache gusambirwa niga gotebanga tanya konyora lichibu yelibuli eligo goikarero iga nonya nabegeni bege Kristo nigo babwatekera oyomo lichibu liaye nakero aboreti wegose amairaniryo natoke ase firimu yaya akoleta ase oyoko yegera oro omogeni niga tebete nga oboene tabwati ichibu lielibuli elio. Brian Deacon nigo akogenderera gotebanga kera korete korosia efirimu ye nigo araeterete emechando kete ase obogima bwaye ekero omonto nigare komorora buna koba omonto omuya kubwa abantu bonsi balia barororo matemwa amange agoeterana alianga egero emechando gete yogokumya yachire bintu gete byakorekanire abantu nigo bakomusukya bosyo na komotebya ye n'umwana Nyasaye yekore emechande yeiga. Brian niga gotebanga ere mwanya abantu bunonde bwensi na nigo yarenge egosolitu yokwegya gorwaga kolete efirimu yeiga ya Yesu omwaka wa 1979 obeire kaokora jifirimu emeronge ebere na ibere naende yabwango iga kereria akora emyaka 10 omwaka wa 2013 emanyekanete buna Mistaken. Nonye nabo omotegereri chinga kishinyinge abantu babeire bakwebulia nga ekieni kya Yesu rende nkerekieke
Itariki 25 Mutinyu gatatu 1980 ekiombe gia theology gekurawa na Simon Gibson amona Professor Amos Kuruna mbaumeranete nechimbera chinkoro mono ejuja bwate amauga y'abantu abange. Abantu aba nigo batindegetwe ase arosirie chisanduku cha arosirie neliro bali kongu eri abayahudi bari koroka Oshorist. Ejimbereji nigo chaumiretwe asakorokwa Talibiod mujomoke oreisiko wake ase omujo Jerusalem obware bwechimairisa tokorwa ase omuchoyo. Ejimbereji nigo chiarenge echemyaka ayekalne ntangani yani myaka 100 ya memetangani. Eji nechimbera egotebekana chiarenge engaki ya Yesu nagose nabi Isa buna abande bakomoroka. Yenero yarenge enjira y'abayahudi bari gutindeka abantu emyaka 30 nyuma Yesu atarayiborwa na enjira yiwe kamenya emyaka 100 ya mobosyo ekamara goja kohera Yesu kaiboirwe. Chimbereji ucha anyorekana asijire ekabetereria obwagaji obonene bwebara amone nyombenene yobwali yali kwagachwa asayo ekadeneniwa limorioka. Chisanduku eji charosirie na amaraba amakongu buneji chuma chikairwa ase ebinto byakale bikugachwa imeyo muchi o Jerusalem Lokavera Museum asejire goikalero iga. Eke nigo gyakoregete eliogokererwa obotuki nobumanyi ase obusayansi amona historia yani ase megano bune iga togenderete gukwana bono. Mibere yonsi yarenge ase chisanduku echo kaena no goja ase serikali ya Israel nero egachiko yetindeka amona maskani ya ende boya. Nonyana bo chisanduku echi cyari korokwa ase omonuria Oshorist wichachaka gusibigwa amona abakeolojia amona abahistoria abalike megano amona abalingoria bamangana kale ringane elimo ndiro liyeorogetie nakubagosa abantu abange. Ase chisanduku echi igoro yabo amalieta nalikire y'abantu balia babekire ime. Naya nigo alikire asomonwa bwe ekeiberania amo nekegiriki. Ase chisanduku echi yamonero yalikire nga Yashua pa Yosefu yani Yesu mwana wa Yusufu. Libori likamana gocha likongu paragaka bunana yali agoche hirabwa soikaranste ine uyoraire asembere yeningolende asembere yeime amauga yomonto na renge hororo na sanduku nigerikire Yesu wa Yusufu. Obona bwo NP omotegereri bwarenge obororopi ase omonto kolemereria kuigwa. Amalietande ase chisanduku echo na renge hororo alikire ase ekehibirania abuna Maria Nen Yose yani asobwenge Yusufu ekamana kwegene kangeji nechimbera korwa ase efamilie ya Yesu. Ase bali bagochika nekehene na gokeremereria abo bagotebanga andake alia na mauga Yesu alenge. Ejinga kiecho amangana yo tasogete buya omotegereri akabisererwa bunaliria tokoigwa ase ebukunga egero Yesu abogete abasigari barengororo nigo batebetigwenga abatebenga tabogeti nigacha oibwa naborokigwa baye. Orengi ayo motegereri kwara ya igure azenge nje yo batarareti amangana ayo na inje bono tiga nyatigerega iga omotegereri nayo nakweyagia omotwe ngwanere alia amanyekaine arorekaine unaya iga Brian Deacon aisogirie ogenderere gukahana nk'abantu batige komoroka Yesu asali agenderete gwetera amakongu ase obugima bwaye zengenjo uchakira gujibosyo na botorese uchaka gutantani okwegena kwa bange. Omwakeri bweyemo chimikianda 55 ebiri mweyemo yasogetigwe yari gukwanira okuiborwa amo nobugima bwa Yesu Kristo. Ebiri mweye nigo yagetigwe amo no mongereso yomo orekorwa Robert Powell. Ujakira abo enze egachaka koranga Robert Powell nere obumaene orenge Yesu monyene. Emyaka ebere baadaye mwaka 1979 ekamana korosigwa eyende nero yari gukwanira obugima no kuiboro kwa Yesu iyo yaegetigwe no yotogenderete gukwanira korwa Brian Deacon. Ebiri mweye ya Brian Deacon nero yaonetigwe mono ensengima. Abantu abange ensengima goikanoene chikanisa chibicha chiaye chikarosigwa ejo oraite ase ebitabu birikira mangana Nyasaye okonyora na chibekiro ororo abantu abandi bakabeka chibije chigase chiero amone chirumu ase bakorara
na kero omonto gojakera chinga kiecho gocha maega agasoa kwegera nga obumaene Yesu na bari kororekana iga nonya nabo abantu abange babeire bakweburia asengencho oyo igete korora eri ya Robert Powell agojikorora ya Brian Deacon otebanga oyo tali Yesu lina roje noyo dangane korora ya Brian Deacon nandi maega ochorora ya Robert Powell nari gagocha nere bwiburinga Yesu ababono mbarenga bare oyo Yesu lina roje boli ekyo kagendererete wikira bono iga omotegereri amabolio abantu bagendete kweburinga ekieni kia Yesu rende ngerekieke nabo ekunyarikana nga ekieni ya Brian na kioke bwekaine ekia Yesu golende nga igo talibo Yesu arenge Yesu boronge o Nazareth tarenge kororekana igo na igo abantu mwensi mobe maiso azengencho abantu banarire korora ebija ya Robert Powell ose Brian Deacon nere bamanyete nere Yesu ndage musuko Yesu araise kutuboka abantu abange bamuange bakanyererete Brian Deacon auroke bamoroke Yesu libori bado nabo ligendererete gutigaranga egieni kiaye rende bono nkereki Omuliki oyomo webitabu omugaka bweke Haudi George Benajiu na tebetenga be aware of the false knowledge because it is more dangerous than ignorance. Yani kabe maiso ni gisemi cyogutantania ekiagera ni chimbe mono kubu ogutamanya abukare jinyasae njalengororo chikegiriki egemo kiabo kialikoro kyanga oyo ni nyasae nokobane tukintambe jindaru chintambe boigo Nyasaye chi nabochiale buna Elia ya Apollo na Zeus. Kare omwati osomo cholyo yomo korwa Bernstein aze oboruoti bwekerumi ange miaka 275 no mokorwa Yesu kwete nigana chetekina kyoko chora ebicha kubwatekana nebirengereri byaye buna Yesu alenge kororekana. Azengenjo omojolyo yo alengo yomo bwa ebegeni be dini yekegiriki akajora ebicha yomumro yomo olekoro kwa henzam na kumubwekani chinyasaye chiapo chekegiriki akamubekere tukienene jindaru chintambe amone chimboto chonsi goika ekenyiro kyaye kegatubwa nejitukia ebijeli atete nabo ekonyalekana nganigo etantanetie ense goikalero igo motegereri abantu nigo begenete nga Yesu nigo abwate tukientambe amone chindaru chinyinge Naubu na bubwarenge obolimo yagara nigo anajiteki na kyoko chore bicha na koyebwekania enyasaye obo obwekegiriki yale kwa Zeus mutegereri na bekonyalekana omwati oyo nigo ayetantanetie ense azengenjo abasomi ba history igoro yobo Kristo mbamanyite ngabo kale egera abantu bali kulika emigano ya Yesu egero bali kwata chibiche chaye nigo bali kochora Yesu obwate tuki enyenge Ondeta iyo asebalia abatangani bamuchorete Yesu obwate tukientambe. Oborori bwoboroso bwechibichechi mbuli bw'abantu bakale bamuchorete Yesu nakobeka ebicheyo ase ekanisa ya Adiura Europos omoji abukare orenge ase orobibe ruoborwoti bwekerumi azayo bono iga are asenze ya Syria. Emyaka emia yamo emetangani jinga kicha Yesu na menyete jinga kichoborwoti bwekerumi bwagamberete ense engima abantu bonsi nigo bamenyete ase ekemira amona morokerero yekerumi korwa ase okobeka okoria ogosasima na akeregento bamenyerete ajinga gejo ase omusacho onde bwensi bwa masikani niga ari kogingera jinderubuya amone tukienyenye kemugano bono azengenjo jinga geji na cyo Yesu amenyete nere nabare ko babuna abande ekiagera musacha onde ole gutwara kituki echo chintambe niga ari kororekana obwo kumya nonya nabo obotugi obo bwechindaru amone tukya nigo cyari kubwekanirwa akinyasaye je chinga kiecho Yesu no muyahudi olenge negeta maduni kyaba yahudi jinga kiecho ngelinga tibali gutwara kituki ntambe bunecho tokorora bono iga tokorokirwa Yesu abwate ase oborori obo iga bwemigano gose ya history naboko genderera gutuobo yamononga nagusinyo kumanya ekieni kya Yesu orongerende nkereki oyo no mochori oli bwekerumi na royo gendererete gutantaniense andake goika lero iga wikerabu omotegereri nongo ikero mwerio bwenseme yiga ayakane na enchenkumanye ensensemo oyo mwerio
egero turagenderera kurigereria egitamaduni ekibonsi bamenyete na nkomanye igoro ayabantu bari gutwara agituki mbarabyaba nande ngagikiye bari gutwara ajinga kinyinge karo babwatemega eyo echo cyari goja acyagingerwa ekero bakorire enganagete nyanabo kubwatekana no roboti ko Jerusalem rituko tiriri nonyane elimo Yesu abete oyomo asibalia bari gukora ebyo azeigo bonobo ene bokoro kyanga asichinga kichonzi ngakiteye Yesu akinetie tukiyae na ukine chinde rubuna tokorora ase jibijajiria ja Brian Deacon amona Robert Powell ebinto bamubekerete nebinge goika nonya negetamba kelia okorora abatokoroka Yesu bakuruta mareko nigo yarenge embwa yebinyasaye amo nabasomi bechinga kichiria amasikani yibale koewa ekigekogera bamubekerete getamba eke ngeringa Yesu omonyene nabwate obungayinigete gukwana amangana ase chimbachero amonemi bayeno bakamubwekania abantu bali balenga bangayini baoboire ase obungayini bwabo chinga kiekyo ase ensemo yabo Yahudi azeigo ekero akoirana toganya omorore kagoja kabwekaine Brian Deacon gose Robert Powell abuna chibichachiri tokorra ase gifilm gose ase bitabu binge nonyenchiri obegete nyumba mwobo noiga nechinde tokorra ase jikanisa nakirende Yesu omonyene ale kororekana baminto ekero korigeria ase egetabu kya Mariko 12 mustari wa 33 osome kwa mustari wa 44 katika mafundisho yake Yesu alisema jihadharini na walimu wa sheria ambao hupenda kupita wamejivalia kanzu ndevu na kusalimiwa na watu kwa heshima sokoni. Hupenda kuketi mahali pa heshima katika masinagogi, kuchukua nafasi za heshima katika karamu. Wadhulumu wajane huku wakijizingizia kusali sala ndefu, siku ya hukumu watapata adabu kali. Mutegereri ayo na Mariko alikire ase egetabu kya Mariko 12 rongetatu na isano shato wika emerongo ene na inye ogenderere ekogesoma aya na mangana akwanire na Yesu omonyene ekyoge kogenderera wasiuliranga Yesu tabwate embwa yokobeka chianga chintambe egetamba Mariko buna tokorora bono iga aya namangana amakongu abandi bataganyiko iwa azenge ncho banarire Brian Deacon amona Robert Powell nga nabu Yesu bado amaboli agenderera gokonga bunabona agenderere kokongera abu asoro motegereri abasomi nabamanyi be computer bali abagonjorera ebieni ase okubwatia okoererwa bakabwadirana nabatukibonzi ba historia na koigwana nanga Yesu nabale kororekana igo bareo abange mono batemire korosia emebwikane yo kolende eyarosetigwe na Richard Neve nero eirete emelimono wangoiga omwaka bwekire bubere Richard Neve na jagete kyombe kyabatuki kibuga kubwaterana amo nabasayansi azamangana ayobotuki eyokoligyana kumanya ekene kene kya Yesu ngirekeke akabwatani abantu balitokoroka anthropologists yani bakolingoria amangana y'abantu gete ngana kibamenyete amone chimba cyabo nekemira kyabo neheriyo bakanyora ekeore ky'umuntu omenyete ase emyaka elia emya mu emetangani iyo kebarae konyora oboenubo obukyobo bukarenta amachibwa kubwatia Yesu nigo arenge chibuti sano asobutambe arenge morabu korende nigo arenge sero ekieni kerike komochikocherera buna akia abasomaliga majibu akagendera gotebanga Yesu nigabwate eduke yarenge nyenge yekoregete wangoiga kigima omwaka bwechibubere na 13 kitabu kegasoka kyari korokwa what did Jesus look like kitabu kega nigo kyari getwe na John Taylor John nigo agenderete gotebanga nigo atumige tobumanyi wabamanyi bwamangana yegekoro amona mauga yebiore ebikoro kurwa ase abantu ao bakwete ase myakeri emya ya memetangani amona bamanyi balia bamanyite gochora ebieni ase ogutumia chi computer na agakora goteba buna barenge abantu bakareba amisiri amona bo Yahudi abo bamenyete ase chinga kiecho chemyakeri emya ya memetangani Yesu na barenge nekieni ya asero maiso ayare kumochko amabaliri tari marabu seminari y'abasongo
amo netukia emwamu na obutambe bwaye nigo bwarenge chibuti 5.5 onyateira bagutigana ake amo na Richard Nif ebintu mbirororo bakubwikania buna obutambe erangi yetu kiboigo abanda bange nigo bagoteba buna Richard Nif naberete angemono ngirorero motegereri naberete angemono gotorokia ekieni kia Yesu bwa muntu ndi bwenzi oriotemire asari bagenderere gukora oburingoria igwa bado ekieni kia Yesu nabo kegenderete kolenta amaburi nga nkerekieke na ende nekikiarenge kororekana obutukibwa John Taylor nigo bokogenderera kwa obutukibwa Richard Nif chinguru asogo kolera digankumanyi oborore boke botigarete kubwatekana negitamba keria Yesu atindegeretwe Yesu ekero atindegetwe nigatindegetwe amonegitamba kia Elainen ekyogo ikalero igakere igaharia Roma na papa onde bwenzi ogoja nere ogokerenda egitamba keria wango iga omwaka bwechiri 2013 gitamba eke iga kalingorigwa amona ba science na gekaoro kyanga asobwari mono ekiorokererio nkerororo ekieni kia makongori inamo nomubere o Yesu buna orenge ekieni ekero kia abwatiwa ase obwange amona batalamu na basayansi bogwata ase ji program je computer ekieni kia Yesu ekuga kororekana ase amakongori ase gitamba ekyo nigo kebwekaine buna keria ye film nigo ekworokia nigo abwate obosio obonyerere mioro entambe iga achinde ruchi nyinge na etuke yaye nigo ere entambe obutantanu wa manya kogenderera komenta mono igero twagenderere kurigereria nga abayahudi chingaki chiriti bamenyete babwate jidukiti entambe igo utadiga biribi arenge ebinyasaye byari gosasimo munazuz ejabo bahal amo nechinde chinyinge bwana mbulia omotegereringa ogenderera gosoma ebitabu bwana nabogotoka na nabokumanya ekieni kia Yesu nkerekieke zengenjo yagaiga abantu babwate okwegena wejidini mbali andake nabo obutantanu buraise koba asabantu banda bange ase okubaita emioyo elinde gochya gokolera omugano oyo iga omotegereri nimayetenga abantu abanga ase bategererete boboliri amaboli amange abande bali balense yemyaka eyeiga korwe filmu eyeiga yasogete amone chibije ja Brian Deacon chagendererete ko buchana ko bachinyinge ase emechi yabantu bakobolire ndenga Yesu oyo bono lende noroli ekieni kia Yesu obomaene enkerekieke mabori aya abeira makongu abande batatageti kwegena nga abo maene oyo Brian Deacon yokororekana no nyabwe ko monyene bwesokiri enagukwana aya iga kubwatia na marieta y'abantu bonzi balia barenge bale ase efilmu eyo bakolete amo na Brian Deacon egosoli iyo kwegia ridangani gima Yesu akabanere Brian Deacon ngina ayo koruku Maria oyo oriokoraria ase filmu wakitibuna Maria igakoro kwa Liska Neumann oriokorora buna isa Yesu nigakoro kwa Joseph Silowa oriokorora nganere Thomas igakoro kwa Miss Mograma oriokorora nganere Simeon Petro Marieta Eboronga koro kwa Nicole Natai oriokorora nganere Maria Magdalena Elietalia Eboronge akoro kutalia Shabira oriokorora nganere Judas oyo abanta bange sana Elietalia Eboronge akoro kwa Eli Danka oriokorora bunanere Simeon Elietalia Eboronge akoro kwa Sumel Honesty nolia okorrekana buna Yohana Omobatisi Elietalia Eboronge akoro kwa Eli Cohen oriokorrekana buna Yohana Olionde Elietalia Eboronge akoro kwa Shumel Talia oriokorrekana buna Simeon Omokurene Elietalia Eboronge akoro kwa Mothi Bahafi oriokorrekana buna Patromeo Elietalia Eboronge akoro kwa Michael Ashavel noriokorrekana buna Matthew Asevirmelia Elietalia akoro kwa Moscow Alkai omotegereri abo nabo bali bakorrekana Asevirmelia nechibije cyabo cyakirenkuma andonsi ase okoyerora kwa morango nere mama Maria ngina Yesu kwa Brian Deacon nganere Yesu amona babange buna anagosomeire Wikera abo omotegereri nongo ikera omoerio bwomugano oyo omogima o Brian Deacon amo na Robert Powell mono Brian Deacon oyo chibiche cyaye gichete nguma mono abantu abange bakoroka Yesu
kwanyorire amarieta aye boronge kwanyorire ngaye iboretu kwanyorire amo ne family yae buna agenderete komenya gwikerererwa amana bari bonsi bakorete egosori yokwegia amana barabo na bari bonsi okorora chibiche chiabo bagwatubuna Judas abande batubuna Yohana abande batubuna Simeon amona abande na kwaereire amarieta bonga mbarabiaba mugano yoiga nigo kwariganirwa na korentu asore amona inche mekenye bubara mbia mono ase ogontegerera mekenye bubara oyo no mugano bw'abakoro n'abakoronto buno ria twasore na Kisi FM